Bismillahirrahmanirrahim. Walaqad karramna bani Adama wa hamalnahum fil barri wal bahri wa razaqnahum minat thayyibat. Wa razaqnahum minat thayyibati wa faddalnahum ala katsirim mimman khalaqna tafdila. Yauma nad'u kulla unasim bi imamihim. Faman utiya kitabahu biyaminihi faulaika yaqra'una kitabahum wala yuzlamuna fatila. Wa man kana fi hadhihi a'ma fahuwa fil akhirati a'ma wa adallu sabila. Walaqad karramna lan teman-teman mulyakna sapa ingsun Allah. Atau memberi kehormatan, memberi anugerah kehormatan. Faddolna tegese ngutamano ingsun Allah Bani Adama ing anak turune Nabi Adam. Tak kei kehormatan bil ilmi kelawan pengetahuan, kelawan ilmu, utawi pengetahuan. Wanut kilan isane omongan dialek, wa tidalil khalqi lan keseimbangane bentuk. Wa tidalil khalqi lan keseimbangane kejadian atau bentuke wa ghairi dzalika lan saliyane mengkono-mengkono ilmu lan nutku wa minhu lan iku setengah saking takrim bentuk kehormatane Bani Adam taharatuhum utawi sucine Bani Adam suci ba'dal mauti sause mati mboten dang kebatang maksud wa hamalnahum fil barri wa hamalna lan muat sapa ingsun maksudnya ngekei tumpangan sapa ingsun hum ing Bani Adam fil barri ing dalam daratan tak tumpakno alat dawabi ing atase pira-pira dabah pira-pira kewan wal bakhri lan numpang ning segara alas sufuri ing atase pira-pira kapal te prau wa razaqna lan maringi rezeki ingsun hum ing Bani Adam minat thayyibati saking pira-pira barang sing apik sing positif sing thayyib wa faddalna lan mutamakno ingsun hum ing Bani Adam ala kasirin ngalahno ning gone kelompok akeh mimman bayane saking apa wae khalaqna kang nyiptakno sapa ingsun kalbaha imika pira-pira rumangkang pira-pira kewan wal wuhusi lan pira-pira kewan sing galak sing liar ingsun ngutamakno Bani Adam tafdilan kelawan utama tenan. Faman mongko teman tengene lafat man khalaqna mimman khalaqna iku bimakna mimma au ala babiha utawa ing atase babe man watas malulan mengku apa man al malaikata ing malaikat wal muradu te perkara kang den kersane iku tafdilul jinsi iku ngutamakno jenise manusa ngalahno jenise malaikat mboten berbanding individu mboten walal zamulan ora dadi konsekuensi ora dadi keharus rotihi apa mulyane sebagian individune manusa idhum katu afdalul wa utama minal basari dibanding manusa ghairil anbiya kang ora nabi Uzkur ilinga sira Muhammad yaumanatu ing dalem dinane ngundang sapa ingsun kula unasin ing saben-saben manusa tak undang bi imamihim kelawan imame pemimpine kula unasin nabiyihim tegese nabine kula unasin fayuqalu mongko den ucapno apa ngene ya ummata fulanin he umate fulan au bi kita bi a'malihim utawa tak celuk kelawan catetan ngamal-ngamale anas fayuqalu mongko den ucapno apa ngene ya sahibal khairi he wong sing duweni kaapian sahibas syarri he wong sing duweni kaelekan wa huwa utawi ikilah yaum iku yaumul kiamat dina kiamat. Faman mongko te sapane wong uti aku den paringi sapa man minhum saking nas kitabahu ing catatane man biyaminihi kelawan tangan tengene man wa hum teman ku asuada pira-pira sing bejo ulul basairi tur kang duweni pira-pira mata hati duwe basirah fid dunya ing dalam dunya faulai ka mongko te mengkono-mengkono man iku yaqrauna iku maca sapa man kitabahum ing kitabe man wala yuzlamuna ora den ngani kaya sapa man yung sunat tegese ora den ngani kaya sapa man min a'malihim sanging pira-pira ngamale man fatilan kelawan sithik banget qadra qasratin nawat sak kadar kulit arine biji kurma iki kuno nak manani kulit ari utawa kulit nggih kulit ari
Waman tisapane wong kana ana sapa man fi hadi ing dalam ikilah donya fi dunya tikse ing dalam donya iku ama iku picek. Picek utawa ora roh anil haqi sanging barang hak. Wong sing zaman ning donya picek fawa mengko teman fil akhirat ing dalam akhirat iku ama iku luwih picek. Antori kotin najati sanging dalan keselamatan wa qiraatil Qur'ani lan maca Qur'an. Wa adallu lan luwih sesat apane sabilan apane dalane utawa arahe. Adu tegese luwih adu apane tarikon apane dalane anhu saking hak. Wa nazala fi saqifin wa qad sa'aluhu ayu harrima wadi wa alahu alaih. Niki sak qodiyah niki kula terangno nggih. Bismillahirrahmanirrahim niki teng ayat walaqad karramna napa bani Adam. Walaqad karramna bani Adam. Ngendikane pangeran nani rujuke teng pangeran nggih. Niki kaidah punipun nggih. Nah niki rujuke teng Allah Subhanahu wa taala. Niki penting kula aturaken nggih. Nah rujuke Allah Subhanahu wa taala. Artinya makna kehormatan adalah makna menurut versinya Allah nggih. Karena istilah aku mulyakno bani napa? Adam. Aku Allah mulyakno bani Adam. Sehingga niki sitok-sitok nggih ben sampean ngerti. Rukun isnad teng mriki sing sebagai musnad ilah Allah. Berarti mulyane bani Adam niku mulya sing cara Allah. Terus mulya cara Allah nu sepundi? Nggih, mulya cara Allah nu napa? Sepundi. Karena ada kemuliaan menurut manusia, misalnya wong sugih, presiden, menteri, orang kaya. Juga ana mulya cara ukurane sinten Allah Subhanahu wa taala. Lah nani rujuke teng Allah. Ini kula terangaken. Ngendikane Allah taala Bani Adam iku tak mulyakno. Lan Bani Adam tak kei kesempatan iso memperdayakan nggih kendaraan baik yang darat maupun kendaraan apa laut. Dan mereka saya beri rezeki minat thayyibat, sesuatu yang positif. Misalnya bergizi baik, halal, terus punya dampak positif namanya apa? Thayyibat misalnya. Wa faddalnahum ala katsirin mimman khalaqna apa? Tafdila. Terus Bani Adam niku kemuliaannya di atas rata-rata makhluk yang lain. Ayat ini menjadi ideologi besar dunia. Ini rungokno tenan nggih ben sampean nak ketemu pangeran selamat nggih. Iki pancen angel Mas ngaji niku niate kudu golek selamat ning Allah Subhanahu wa taala. Kula terangaken nggih. Mun niki kula tanggung jawab ning ngarepe Allah ning ngarepe sampean niku gampang ora ono. Ini tanggung jawab ning ngarepe pangeran. Mulyane Bani Adam itu berdasar hukum yang dirancang atau yang didesain atau yang ditentukan Allah. Bukan mulya dengan rancangan hukum yang diciptakan Allah manusia. Nah sampean tangkel, maksudnya sepundi Gus? Maksudnya ngeten. Kita hidup misalnya di zaman jahiliyah. Anak putri dari awal dianggap beban ekonomi sehingga punya tradisi nak di anak wedok dipendem urip-urip karena dianggap problem secara sosial, secara ekonomi. Di Cina karena ledakan penduduk sudah menjadi problem nasional, setiap kelahiran dianggap problem. Lagi lahir sudah dianggap berapa? Problem. Sehingga di Cina ada undang-undang wajib anak satu. Indonesia dulu juga sama, tapi lewat KB. Masih tidak satu tapi pinter dua. Mulane rata-rata kiai ku tentang KB. Niki kula cerita. Artinya anak tiap lahir cara Allah nggawa kehormatan. Kullu mauludin yuladu alal fitrah. Itu dari segi hukum agama. Kemudian menurut hukum rasional terserah masing-masing. Dalam negara yang penduduknya kecil disuruh produksi anak seaki-aki untuk memperpadat penduduk, misalnya daerah transmigrasi. Tapi untuk daerah yang dianggap ledakan penduduk problem, setiap kelahiran dianggap apa? Problem. Terus manusia menciptakan ukuran-ukurannya sendiri, ya? Menciptakan ukuran-ukurannya apa? Sendiri. Begitu juga ideologi dunia menciptakan ukuran-ukurannya sendiri. Nah, cara ideologi Kristen
anak lahir itu membawa dosa sehingga punya utang jasa sama Yesus karena Yesus yang menebus napa? Dosa. Tapi kalau kita ideologi Islam, bahwa anaknya gento, bahwa anaknya bajingan, lagi lahir precet, tetap yuladu alal fitrah. Dia tetap anak yang napa suci. Niki sampean perhatikan. Nah, sejauh mana manusia itu masih melihat anak bayi ini sebagai aset agama atau aset ekonomi atau problem ekonomi atau aset sosial atau problem sosial. Ini malah bener nggih fasodaqallahul azim ketika Allah ngendikan kalla innahum ar-rabbihim yauma idzil lamahjubun. Pada akhirnya manusia itu nanti hijab. Kena hijab ngeten nggih. Contohnya niki pentingnya ngaji ngawak kula. Misalnya kula nu seneng Quran. Seneng maca tasbih, seneng ngaji, seneng mulang. Sehingga duwe anak pertama iku seneng. Aku mesti mati. Nak mati kudu ana sing nerusno agama. Anak-anakku lanang iso terusno agama. Senenge ra karuan, yo bandingane agama. Iki pentingnya cuci otak. Paham nggih? Nak wong kedonyan ki ngoten, duwe seleb, duwe gudang, duwe sawah, duwe tuwegal. Firbule ora duwe anak utawa anak wedok-wedok. Ngenakno mantuku. Bareng precet lanang senenge ra kuan, ora kelyo. Keli udah bek nilai-nilai dunia. Ya, saya ingin kena utek wong wedok-wedok sing trafficking. Wah, iki bayi apik larang irgane nggih. Tenggene Pulau Kucing perbatasan Malaysia Kalimantan niku wonten trafficking perdagangan anak. Bayi lahir dianggap aset ekonomi. Nak gak pincang, gak picek wah larang. Makanya sekarang kriminal terbesar di Jakarta di Kucing itu bukan kriminal prostitusi. Kriminal wong nakal produksi anak. Engko anak di napa? Didol. Kiai-kiai sing ngaramno wartawan ora pati setuju. Wartawan panjang dosa, penggane ngrasani wong. Tapi hikmahnya yo gede. Umpama ora ono wartawan, berita-berita ngono itu tidak diekspos secara nasional. Karena yang punya sigi, yang punya lusur, yang punya sidik itu hanya wartawan. Dan itu bantu kepolisian sekali untuk menangkap napa? Trafficking itu pelaku-pelaku penjualan napa? Anak itu. Nah, ketika sudut pandang terhadap anak itu beda-beda sesuai pemahaman orang. Kalau orang agama dianggap aset agama, ini penerus agama. Kalau orang kaya dianggap penerus dinasti kekayaan. Kalau trafficking dianggap aset ekonomi. Berarti PR ulama atau PR kiai adalah bagaimana masyarakat bisa memandang anak secara positif, yaitu dianggap sebagai aset apa? Agama. Kalau sampai kiai-kiai itu gagal mendesain atau gagal memandu masyarakat supaya berpikir positif terhadap anak, maka nanti kegagalan akan terus jalan. Karena nanti orang melihat anak sesuai desain, sesuai jalan otaknya masing-masing. Yang kalau nanti delok teng TV, kalau kan sering penelitian, selain delok teng TV sering penelitian. Direktur anak jalanan teng Jogja nu kanca akrab kula. Teng rumah singgah. Itu problemnya itu memang begitu. Orang-orang nakal di Jakarta itu sekarang itu lebih seneng produksi anak. Wong nakal sing produktif, sing tukang bayi. Niku dibuai secara nakal juga. Kemudian nanti anaknya napa? Dijual. Belum nanti di Kucing, di perbatasan Malaysia dengan Budi Kalimantan Barat. Itu ngeri betul. Sementara kita masih berkutat, itu tidak bisa. Mulane Kanjeng Nabi dalam banyak hadis ngendikan angkihul waludal wadud fa inni mubahin bikumul umam. Gak apa-apa kowe golek bojo sing tukang manak. Asal anak iku dadekno banggaku. Iso mbok hitung to, misale anak 10 kere kabeh busung lapar banggane ning ndi. Jadi aja jumlah ketok, tapi yang melahirkan apa kebanggaan. Oh, kadang-kadang macane hadis ora bar, penting anake akeh. Terusane hadis itu sing ana banggane fa inni mubahin bikumul umam. Mboten niki kula cerita strategi politik ben sampean paham. Kemudian masalah KB. Nggih, rata kiai setuju. Saya sendiri secara pribadi setuju kalau dengan arti KB itu membuat kualitas napa hidup yang lebih napa baik. Tapi yang menjadi masalah itu kan begini misalnya nih.
Ben sampean ngrasa dosa, nak melarat teman-teman ben ngrasa napa? Dosa. Misalnya kalau Cina yang kaya, iku kelangsungan kekayaannya bisa langgeng gara-gara mereka punya anak yang potensial meneruskan apa? Kekayaan. Karena mereka hidup secara tertib, duit tabungan, anaknya lagi lahir di asuransikno. Sehingga lagi lahir di tabungan 1 miliar, enggak pas tuwek 10 miliar, sehingga pas ABG puber langsung jadi bos. Dan Cina ini misalnya dua anak telu. Kue sing kiai musola langgar penceng ya dia anak telu. Anak lahir hamilnya wis diutangan. Lahirnya nganggo duit utangan. Ini tidak fair saja. Kemudian cara pendidikan ya pakai duit utang. Bagaimana Anda bisa membayangkan anak telu iki sing anak imam musola berkompetisi dengan dari lahir wis duwe asuransi. Kue ini sinau tenan nganti jadi pakar ekonomi. Anak yang ini kan bisa saja karena radhi duit kan milih jalan pintas dukun. Bagaimana Anda bisa berharap kompetisi ini seimbang? Paham ya? Kompetisi ini apa? Seimbang. Lho kula ngomong mboten nuruti nafsu mboten. Ini masalah kita, masalah sosial kita. Sehingga kalau kita sudah berani jadi kiai harus berani membentuk zuriatan thayyibah. Zuriatan thayyibah itu dimulai dari strategi yang rasional, yang masuk akal. Sebab itu agama mewajibkan orang itu punya tirkah. Lan iki perlu dingerteni santri-santri. Saake Quran, aku ora ndek warisan saake napa? Quran. Quran wis kangelan nerangno detail carane bagi tirkah. Yusikum wa fi auladikum lidzakari mislu hadzil unsayain fa in kunna nisaan fawqasnataini falahunna sulusa matarok wa in karat wahidatan falahan nisf wali abawaihi likulli wahidin minhum as-sudus mimma antaraka in kana lahu walad. Pokoke Quran bakas warisan nganti bulet. Tirkah ngene lho, Jong. Nak anak wedok sitok untuk separuh. Nak anak luwih sakmene untuk 2/3. Diwarai carane bagi jebule sing dibagi ra ono. Paham ya? Saake Qur'ane napa mboten saake. Paling melanggar iki malah santri. Ngaji ning pondok ngaji faro, tapi ra iso dipraktekno wong ra ono sing dibagi. Lah lha opo direwangi ana gawe aslul masalah, ana raut, ana aul, ana dawil fu, ana sulus bak. Jebule gledek ra ono sing dibagi. Sebab itu ayat di surat Nisa itu nanti diteruskan, termasuk ada aturan umum dari Quran, wal yakhshal ladzina law taraku min khalfihim dzurriatan di'afan khafu alaihim falyattaqullaha wal yaqulu qaulan sadida. Hendaknya orang-orang yang beriman itu berpikir ke depan, bagaimana jangan sampai punya anak turunan sing di'afan yang lemah. Bagaimana Anda bisa ngurus agama sementara sing anake Cina duwe asuransi tabungan, sing anak telu ora jelas jaminane. Mitoni duwe utangan, kelahiran nganggo duwe utangan. Lho tekan beranjak puber dititipno wong. Wis mbok kono apa terserah, pokoke anak kula saged mangan. Ya ini memang takdir. Tapi kita sebagai mustahid ini harus dirubah, pola hidup begini itu bisa dirubah. Kula gak ada resep dalam ini, gak ada resep. Kula pernah seminar di Jogja itu punya satu resep begini. Allah itu punya sunnah, di mana orang yang punya tabungan tentu lebih baik daripada yang tidak punya tabungan. Dan Allah juga punya sunnah bahwa barang halal itu juga berbunga kayak barang haram. Kalau pemikir modern kan janggal, bagaimana mungkin Pak Baha uang halal bisa berkembang biak kayak uang haram? Kalau uang haram kan deposito nanti ada bunganya, sehingga uang mudah tumbuh. Bagaimana Anda meyakini dengan model halal bisa tumbuh? Jawab saya gampang. Allah punya sunnah, barang halal pun bisa tumbuh. Saiki misalnya nggih, niki bedekan nggih. Cina anaknya lahir precet misalnya. Di depositokno 1 miliar. 1 miliar ini akan tumbuh besar. Karena deposito punya Pak Kaji sing sugih didik 1 miliar, ditukokno sapi. Kabeh. Nanti tingkat pertumbuhan sapi dengan deposito malah cepat sapi. Podo-podo belanja 1 miliar untuk sapi kira-kira. Paham ya? Artinya kamu jangan pernah yakin kalau pertumbuhan haram itu lebih hebat timbang pertumbuhan apa? Halal. Selama ini kita akan bodoh. Mosok Gus barang halal iso ngalahno barang haram.
Paham ya? Sama kok sing melarat itu ketemu melarat. Misalnya Cina kere duwe deposito mau 1 juta. Demi anake didepositokno. Bungane 1 juta kira-kira sak wulane mau 8.000 napa 800 niku. Pinten? 1.000 nggih, 1.000 nggih. Sekira-kira 1.000. Kowe kak kaji utawa ora kaji petani. Duwe dhuwit 1 juta anak emprecet mbok tukokno pitik. Kabeh, padha kabeh nggih. Kira-kira bungane dhuwit 1 juta ning deposito ambek perkembangan pitik iku kira-kira banter putih. Banter pitik. Lah umat Islam ku bodoh. Artinya sebetulnya kita punya jalan keluar secara halal itu napa? Lho kula nu sering diundang pakar-pakar seminar tapi tidak seminar terbuka, mau khusus pakar. Kula pancen mboten nate kula teko teng seminar terbuka. Ngenterangno jolo-jolo malah ora paham-paham. Dari kula nu sering diundang misalnya bareng profesor, jadi podo utek warase, maksudnya ini mboten repot. Cara gawe rumus mboten napa? Mboten repot. Kalau mesti teko nak diundang ngoten karena jelas ya paling orang 6 orang 8 ndak lebih. Gue golek wong pinter pancen yo angel ngoten maksudnya niku pancen. Golek wong pinter sing waras yang tidak terkontaminasi. Ini peringatan bagi jamaah yang ngaji di sini bahwa Allah punya sunnah bahwa kehalalan itu bisa tidak kalah dengan haraman. Kita kadang cara berpikir kan diskriminatif misalnya. Selama ini bank-bank konvensional lebih canggih ketimbang bank syariat. Apalagi ada tudingan bahwa bank syariat ya ada beda jauh dengan bank konvensional. Kita cara membandingkan mesti bank dengan bank, itu bodoh. Perbandingan apa? Bodoh. Mestinya cara bandingkan kita tidak usah bank dengan bank. Paham ya? Wong deposito no 1 miliar neng bank yo mana? Ditukokno sapi 1 miliar buat ternak ge napa mana? Dan itu tidak kalah tingkat produktivitasnya tidak napa? Mulane badhe ngaji niki sampean mikir tenan teng anak. Saake anake wong dolim iso kompetisi secara sehat mergo wong tuane mikir tenan lho anake santri sak enake dhewe ning rumah iki kadang malah kelahiran anak loro cek kumpul mertua piye le didik agama lho kula nate melarat lho saya sampean jangan kira kalau saya tidak pernah saya pernah melarat tapi kula riyen ndonga teng pangeran ya Allah saya tidak bisa tidak boleh menterlankan anak kula agar maca ayat Faraq itu wisin ke pangeran gunane apa ana ayat Faraid nak mati bludus malah sing nglepas jenazah mesti nak wonten hak adami nggih hubungi keluarga waduh ora duwe tirkah dadi hak napa ada mati ra sopan mati mboten napa sopan padahal bayangane Quran mati udah tirkah nek tirkah dibagi sampai Nabi ngendikan idza mata ibnu adam ing qata amaluhu ilamin salasin dimulai sodakotin jariatin. Tapi nak rada sodakotin jariatin, yo mata tenan orang ono ilamin salasin, orang ono sodakotin, mata beneran. Padahal jelas-jelas nih hadis ilah dimulai ilah min salasin apa? Pertama apa? Sodakotin jariatin. Jadi kayak nak mati, kepengen orang ingkoto amaluhu, kepengen orang putus, kudu dimulai dua sodakotin jariatin. Au ilmen yang tafaubi malah orang alim yo ora. Paham ya? Awaladin solikin nak ora duwe sedekah jariyah angel. Wong mulai lahir wis utangan, engko ngaji dititipno wong. Misale mondok nek mbok titipno wong nak tepakan kiai ini kedonyan perangan wedhus terus. Paham ya? Ini harus dipikir, umat Islam cara berkompetisi itu tidak sehat. Orang-orang zalim punya ketertiban yang luar biasa, sementara wong soleh duwe amburadul sing luar biasa. Lho bapak kula nurin kula paling kula kenang saking bapak kula setunggal sering ngendikan iku lho. Kejahatan yang tertib itu akan lebih unggul timbang kesalehan yang tidak tertib. Lho coba sekarang sampean lihat. Pengedaran narkoba itu di-manage secara tertib mulai kelas nasional sampai kelas lorong-lorong gelap. Sementara pengedaran kebaikan tidak di-manage secara tertib. Ngaji sak koberi, dakwah yang ngenteni ana sing ngundang. Itu dakwah kok ngenteni diundang wong. Nah, ora sing ngundang nggih mboten purun apa? Dakwah. Bareng ana jamaah tabligh gak terima. Mergo ora kelompoke dhewe. Ini apa-apaan. Ya kula warai iki. Ini biar jadi peringatan. Jadi Islam cara memandang zuriyah itu luar biasa. Cara memandang apa? Zuriyah.
Sampai nabi-nabi mesti dongane Robbi habli min ladunka dzurriatan apa thayyibatan. Dan itu dimulai dari punya aset. Aset ekonomi. Ini bukan berarti kita kedonyan kok, tenumannya dari awal wajah itu mesti melibatkan di amwalikum, harus ada unsur malnya. Mal ini kemudian setelah menjadi tirka ke anak kita menjadi aset perjuangan. Aset napa? Perjuangan. Mulane badhe ngaji niki adat istiadat radi apa blas mareni mun nang ngandel kula niku mareni. Napa? Mareni. Bisa kok. Kula bolak-balik sering nggih. Itu bisa, gitu tadi. Kalau Cina bisa depositokan 1 juta untuk anak yang baru lahir, kita juga bisa 1 juta untuk beli ayam. Karena ayam juga nanti akan berkembang. Wedhus guru ya akan berkembang. Mulane saya bilang para pakar-pakar itu saya bilang, mereka kadang kan begini ya, seminar itu kadang tumpul itu kan begini ya. Bank konvensional yang pakai bunga dibandingkan dengan bank yang mengklaim apa? Syariat. Sehingga sing dihitung reputasi BRI banding Bank Muamalat, reputasi BNI banding Bank BMT. Itu perbandingan yang salah. Kita dalam beragama perbandingannya tidak harus bank versus bank, tapi halal versus haram. Paham ya? Kalau 1 miliar bisa berbunga cepat karena deposito, 1 miliar juga bisa cepat saat Anda investasikan untuk ternak sapi. Paham ya? Kira-kira sama ndak? Mungkin cepat sapi Pak lagi. Sapi, belajar sapi 1 miliar nih, mau penggemukan tok cepet suka. Wes banding paling sial, paling kecepet sitok mati, paling banter. Nah, kecepet mati podo, di bank juga ada resiko, kadang banknya ya bangkrut. Kok bank Senturi, ngoten kan jeneng apa? Bangkrut. Ini penting kalau aturaken, karena dzurriyyah thayyibah itu penting sekali. Sebab itu Nabi Ibrahim ini rungokaken. Nabi Ibrahim ketika ndakok Nabi Ismail tenggene Mekah, pertama mohone teng pangeran urusan rezeki, urusan ketahanan hidup. Rabbi inni askantu min dzurriyyati biwadin ghairi dzi sar'in inda baitikal muharram. Terusane sebuti Rabbana liyuqimus sholata faj'al af'idatan minan nas tahwi ilaihim warzuqhum minat samarat. Ya Allah, ini anak saya letakkan di tempat yang jauh dari tanaman, jauh dari makanan. Saya tolong ya Allah supaya daerah sini daerah lintasan perdagangan, sehingga anak saya punya ketahanan hidup. Tenggene juz setunggal ki wonten teng surat Baqarah. Rabbij'al hadza baladan amina warzuq ahlahu minat samarat. Apa Nabi itu kedonyan? Apa Nabi itu materialistik sehingga setiap kali donga mesti ngelibatno urusan rezeki? Karena hidup ini pasti butuh yang namanya ketahanan hidup, pasti napa? Sampai anak Julius Benas sajdatan yang diwari warzuqni. Ora bifirli tok, Rabbi firri warhamni wajburni cak ana napa? Warzuqni. Sing biasane nak ngomong ra di dhuwit oleh maca kol-kolah fasih warzuqni. Tapi itu menjadi satu pelajaran betapa sebuah agama, sebuah perjalanan kebaikan itu tidak bisa melepaskan yang namanya unsur ketahanan apa? Hidup. Kalau sampean tanya, bandingannya gimana Gus? Bandingannya adalah kita takut saat kebatilan lebih cepat, lebih kuat. Ojo sampai kita ngalami kok ning sinetron niku. Sing numpak cawayu kathokan cuwekak mbluwodor, supire iku mantan santri kuwetunan. Nak diundang pas salat dienggo sentak-sentak tas. Ya karena saiki gambarane ngoten, sing di donya Cina satpame alumni pondok. Sing di donya ora salat satpame alumni pondok. Ya memang itu takdir ya, tapi kita bisa merubah sebetulnya dengan kompetisi yang baik, karena dimulai dari anak kita lahir. Dimulai dari hal-hal yang kecil. Misalnya anak melahir, nak kowe melarat minimal kayak pitik loro. Aja kok pitik didol kok bapake rokokan. Nah, itu lucu. Bisa dimulai dari hal-hal yang mudah napa? Bisa. Kulo nu sering nangisi umat Islam. Kulo sering diskusi ngeten sampai orang-orang yang punya perhatian pada umat Islam. Sebetulnya kehalalan itu bisa menjadi aset yang kuat, sama seperti keharaman juga menjadi aset yang apa? Kuat. Niku mun dadi misalnya ana sahabat sugih, takokane sepundi? Yas'aluna kamadza yunfikun.
Nabi kula niku sugih. Dhuwit kula tak kekno sinten. Saiki ora ngarah wong sugih ngaku sugih. Lho sahabat kok takok mlete lho, sing sugih takok yas'aluna kamaza yunfikun. Kanjeng Nabi kula niku sugih. Tak kekno sinten dhuwit kula. Jare Kanjeng Nabi ya kekno keluargamu, kekno ngene-ngene. Wonten malih Tolhan niku sahabat sugih. Duwe kebun kurma paling apik. Baru ngoten ayat lantana alul birra hatta tunfiku mimma tuhibbun. Langsung disedekah. Engko sing pakar astronomi, pakar falak, pakar perbintangan takok Nabi yasalunaka anil ahillah. Engko sing wong wedok ngalami haid yasalunaka anil mahid. Saiki ora wong sowan kiai niku ben sugih, ben utange iso kesahur. Wong kiai ini diutang ora iso nyaur. Kula anggere takoki tiyang nggih ngoten, seputi Gus utang kula kathah iso nyaur. Aku lah ora iso nyaur utangku, cek kurang ae padha. Lah seputi Gus supaya kula sugih, aku dhewe ora sugih. Lah wong sing sowan nggo mobil yo donga sugih lho, kiai ini sepeda motor ra duwe kok tetep ngekek ijazah. Mestine kiai ini sing duwe ijazah sing sowan iku, ora urusan sugih pinter sampean rene nggo mobil, aku terima sepeda motor tuh. Nak carane tahajud pinter kula, wong kula kiai. Tapi nak carane golek dhuwit pinter jenengan. Dadi jenengan ngijazahi kula carane golek dhuwit, sampean tak ijazahi urusan tahajud. Niku barter jeneng. Ora tetep ora duwe dhuwit kok ngijazahi wong sing luwih duwe dhuwit. Waktu gale kok ning pondok Joko Tuwa ngijazahi donya mahabbah. Ndekne dhewe nganti Joko Tuwa iku ora payu. Tetep ae ngedar donga napa? Mahabbah. Pengasihan niku. Iku karepe iku piye? Tunggale dukun tombok ngoten. Ndekne dhewe ora sugih disuwani gula 5 kilo seneng kok nebak nomor. Ana roh nomere dhewe ditomboki dhewe. Wong hadiahe 2 miliar. Zaman SD SB niku sak miliar. Ono dukun-dukun sing omahe riyad kok dipercaya. Lah nek dene roh nomere dhewe rak ditomboki napa? Ini penting kalau aturaken ya. Jadi semenjak ngaji niki sampean mulai berpikir gimana bisa menyumbang Islam dimulai dari bentuk zuriatan napa? Thayyibah. Ini dimulai dari al-mu'minul qawiyyu khairun wa ahabbu ilallah minal mu'minid dhaif. Iku dawuhe Kanjeng Nabi ya. Al-mu'minul qawiyyu khairun wa ahabbu ilallah minal mu'minid dhaif. Orang mukmin yang kuat tuh bisa kuat secara fisik, secara intelektual, kuat secara visioner, itu khairun wa ahabbu ilallah. Karena kena didu. Orang mukmin yang kuat secara fisik, secara intelektual, secara materi kena didu. Kena didu mbek wong dolim sing kuat juga. Terus sampai ke dadi wong mukmin Duh kok nderek niki takoki. Milih presiden sapa ora iso nentokno. Kita harus pakai ketentuan tadi sing menurut sampeyan mendekati dengan kriteria keislaman. Ya keislaman cara sampeyan. Ya Islam macam-macam to bentuke, stabilitas nasional ya Islam. Jilbaban ya Islam, kok ngukure jilbab tok, ya ora adil. Wong Islam ora bakal jilbab tok. Urusan kekuatan Islam iku ora jilbab tok, ya ora adil. Urusan jilbab kok gegere gak ora karuan. Jenenge mendiskreditkan cara kula ya ora adil. Pro rakyat itu ya Islami, termasuk Islam itu ya nyarano it'amun fi yaumin dimas. Paham nggih mun kula terusaken nggih sing menyangkut yaumanat ukulla unasim bi imamihim niki sing menyangkut niki ganti bakasan nggih niki rodok santai nggih niki urusan akhirat. Ayat ini yang kemudian dipakai dalil para ahli thariqah, para tokoh syariat untuk supaya punya sanad. Nggih kula baleni malih nggih. Ayat ini dipakai dalil para mursyid, para ulama rata-rata itu disebut sanad. Nggih disebut napa? Sanad. Utawa silsilah nggih. Sebab niku semua thariqah muktabarah, semua pondok sing salaf niku mesti gadah sanad. Nggih kados kula saking bapak kula dugi Mbah Dola, Mbah Arwani ngantos Mbah Munawir ngantos Kanjeng Nabi misalnya sanad Quran kula nggih. Misalnya sanad kitab kula nggih kula Dok Ki Memun, Mbah Zubair, terus Mbah Fakih Mas Kumambang, terus dugi Mbah Mahfud Termas, dugi Sayyid sinten sing aran Yana niku Abi Bakar napa? Sato, terus muridnya sinten Sayyid Zaini Dahlan misalnya. Ya sampai Dok Kanjeng Nabi itu. Dalam thariqah juga gitu, semua mursyid juga punya sanad sampai Syekh Hasan Asadali apa sampai Abdul Qadir Al-Jilani atau sampai Syekh Bahauddin sinten anak Sabandi. Sampai ada pepatah
Man ta'allama bila syekhin fasayhu napa setan. Orang yang belajar tanpa guru maka gurunya setan. Niki nggih penting nggih. Memang kesalahan intelektual kampus itu tidak mempedulikan guru tanpa sanad, hanya mengandalkan buku. Itu untuk konteks keislaman itu tidak benar. Kecuali kalau ilmu sains murni ya, kayak kedokteran, kayak astronomi itu tidak apa-apa. Tapi kalau konteks keislaman itu tidak bisa, harus dengan guru. Karena kalau konteks keislaman pakai buku, sekarang itu era global. Era global itu ada Islamic Studies, kajian apa? Islam. Di Barat itu banyak profesor Katolik tapi ahli Islam. Di Eropa banyak pakar keislaman tapi non Muslim. Karena sekarang sudah Islamic Studies, dari Islam dianggap kajian. Sama seperti kita juga tahu Bible, tahu Barnabas. Kalau piyambak nggih sering maca Bible, maca Barnabas, saya juga sering maca buku-buku napa non Quran nggih. Tapi kan kita sebagai studies, sebagai perbandingan, sebagai kajian. Nggih ulama dulu juga sering baca Injil. Ulama-ulama top juga baca Injil. Karena mereka adalah akademisi, napa? Akademisi. Sama sekarang tokoh-tokoh pendeta juga baca Quran, baca terjemahan napa? Sampai teng McGill teng Kanada wonten jenis Islamic Studies. Di situ yang sekolah ya biasa mengkaji Quran wonge ya ora salat. Karena sudah kajian apa? Islam. Jadi teng barat itu biasa profesor Islam, maksudnya profesor tentang Islam ora kok agamane napa? Lho nggih itu kalau sekarang di era akademik, ya kula biasa seminar kalian rektor napa Kristen. Dia rektor di Universitas Kristen seminar. Nggih biasa tanya jawab urusan Quran. Ya apal deh. Sama seperti kita juga baca Barnabas, baca Injil ya sama, karena sudah menjadi kajian. Nah, kalau tentang keislaman itu sampean percaya tulisan-tulisan buku, marawan tulisan ini ditulis oleh mereka yang tidak punya tanggung jawab terhadap apa? Islam. Padahal mereka meyakinkan ketika ngomong tentang apa? Islam. Nah sekarang yang setengah banyak keblinger kan gitu, banyak mahasiswa muda yang belajar Islam di kampus. Kemudian rujukan mereka adalah buku-buku yang dikarang oleh profesor keislaman, bukan profesor Islam, profesor keislaman. Tanya terus ada wacana bahwa Nabi di Madinah itu sebagai pemimpin negara, sehingga Madinah dianggap negara Islam. Lah berat. Nah, keyakinan ulama Nabi itu tidak pernah menjadi pemimpin negara. Nabi itu ya pemimpin agama. Beliau di dunia, maka beliau juga memanage urusan apa? Dunia, urusan negara. Tapi beliau tidak pernah berstatus sebagai pemimpin negara. Loh, itu beda sekali. Contohnya begini, beda sekali itu. Negara paling apapun itu tidak akan menjadikan sholat 5 waktu sebagai kewajiban negara. Yang menjadikan sholat 5 waktu sebagai kewajiban hanya khas agama. Hanya khas apa? Agama. Sementara Nabi mewajibkan sholat 5 waktu. Bahkan Nabi mewajibkan secara jamaah. Sampai Nabi sering ngendikan orang-orang yang tidak jamaah mau saya bakar. Tapi karena anak-anak ini belajar Islam di kampus, yang mereka dengar malah versi begini. Nabi adalah tokoh agama yang toleransi, di Madinah bertetangga dengan Yahudi Nasrani, dan Nabi berhubungan secara baik. Gitu guys, sama nak sering krungu mesti khasnya mereka nak nyifati Nabi itu apa? Toleransi. Cara bertetangga dengan orang Yahudi, orang Nasrani. Tapi kalau versi ulama, ya sama, memang secara sejarah Nabi di Madinah itu ditanggo Yahudi, ditanggo Nasrani. Tapi versi tiang ulama mesti ngeten. Nabi sering berdiskusi dengan Yahudi Nasrani tentang kebenaran kitab-kitab samawi. Mana yang masih asli, mana yang sudah yuharrifunal kalimah mawadi, yang sudah ditakrif, yang sudah dirubah. Tapi kalau pandangannya Islamic Studies enggak. Nabi bagi kekuasaan dengan non-muslim di Madinah, sehingga ada area muslim, ada area non-muslim. Itu beda sekali cara pandang apa? Beda sekali. Sehingga akibat dari itu adalah jebolan kampus rata-rata cenderung sekulerisme. Berpaham apa? Sekulerannya melihat agama hubungannya dengan non-muslim saja. Santri cenderung pasif. Kancanan orang podo santrine angel ra karuan. Akhirnya podo ra bener ya, kalau sudah begitu podo ra bener. Karena apa itu tadi? Belajarnya tanpa apa? Guru.
Pokoknya dia baca buku, dianggap itu rasional, dianggap itu menggairahkan, menarik, diikuti. Sebab itu penting ya manat kullu unasim bi imami. Mulane kula sawi niku ngendikane ulama-ulama niku maka fatu bali ahli hadis. Ini satu napa? Ini satu penghormatan bagi ahli hadis. Karena imamuhum adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka yang paling bejo niku ahli hadis. Mergo imami ahli hadis genge ketuane langsung Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nak jare kula, yo wong Qur'ane Allah. Nah terus nuruti cangkem elek malah bejo kula. Lah Quran sing ngendikan sinten? Allah. Lan nek kula hafal Quran hafal hadis berarti mun imame mun bener langsung Allah kalian sinten? Rasulullah. Dadi muntak menapa? Muntak. Niki penting. Lho kula niku pas umroh. Niku teng Raudhah niku cita-cita kula mesti tunggal kepengin sinau hadis. Kesampean. Karena kalau menurut Wahabi itu kitab Bukhari kan jadi Wahabi itu yang anti kan sama kayak manakib, kayak kitab-kitab jimat kan gak seneng deh. Tapi kalau Bukhari kan nggak dilarang, karena Bukhari itu menurut mereka juga kitab apa? Sahih. Ini kalau sinau Bukhari, karena sanad itu penting. Ya manat ukulla unasim bimami. Ya contoh sanad penting misalnya ngeten, gini misalnya. Asyhadu alla ilaha illallah. Kita secara nal itu arti kita sama. Orang no pangeran kecuali Allah. Yang berhak disembah hanya Allah. Terus kita punya sanad bahwa saat muni illallah itu tangan musabbihatahu itu dilepas. Kalau kita orang-orang Sunni, ya, orang-orang Sunni, ya, kados kula, ya. Kula nak masalah ngoten niku kan anut Sunni ya, sebetulnya. Cuma dalam konteks Indonesia Sunni ku kan NU, anggape anut NU utawa anut. Wong cara kula niku teng Indonesia niku sing perlu didongakno niku pokoke NU, Muhammadiyah, Nahdlatul Ulama. Niku kelompok besar yang harus kita hormati. Meskipun kita tidak anti yang kelompok lain, tapi yang besar harus kita hormati. Karena as-sawadal adzam kelompok besar. Mulane kula nu secara pribadi kadang beda dengan NU dengan Muhammadiyah, tapi yang sering saya doakan tuh NU, Muhammadiyah atau Nahdlatul Ulama. Pokoknya yang kelompok besar. Kelompok besar ini penting untuk menjaga keseragaman apa? Masa. Kowe nak nuruti kelompok-kelompok cilik senajan to bener ku aneh-aneh. Misalnya kayak An-Nazir itu mungkin bener, mergo duwe dalil. Misalnya Nabi ku rambutnya dipilok. Nah, tapi wong sampe jamaah milok rambut barang ngono maksudnya. Artinya mungkin sudah benar, memang Nabi itu rambutnya kan apa? Dipilok. Sehingga jamaah Nazir rambutnya apa? Dipilok. Nabi miloke kan ahmar, mulai jamaah Nazir miloke apa? Tapi masalahnya dalam konteks Indonesia, sing milok rambut itu penyanyi rock gitu. Masalahnya dalam konteks Indonesia itu, sing seneng milok itu jamaah sholat atau jamaah rock. Lha sampean nak ngaji riwayat-riwayat Kanjeng Nabi rambutnya napa? Disemir to kira. Sakjane niku mboten nek disemir permanen niku mboten. Dulu itu kalau mau perang niku rak wong-wong tuwek rambutnya pun putih, Mbak. Pun napa? Putih. Lah nek ketok putih alah wong tuwek dijengkangno ora wis kenek. Paham nggih? Akhire ora ana wibawane, ben ra ketara tuweke kan napa? Nyemir ngono sejarah. Ora kok nyemir gaya-gayanan kok penyanyi rock niku. Niku sami kalian sejarahnya nyabu ngeflare. Riyen wong kafir nek ape perang niku ngeflare riyen. Wong nak mabuk rak kondel. Wong Islam ora mabuk ora pati kentu. Mulane riyen arak nak dihalalno. Dina ape perang ngeflash ben padha kendel. Mulane arak nate halal. Paham ya? Nggo ngeflash, nggih napa? Ngeflash. Ben kedel maksudnya. Ora kok ning omah ya tetep ngopo? Ngeflash iku keluwen. Ndak niku kula crita. Kula nganti sakniki sering ndongaaken kelompok-kelompok besar meskipun saya ada anti sama yang kecil. Kados NU Muhammadiyah. Bagaimanapun keseragaman ini penting. Mergo salate iso seragam begitu, nggih tetep patang rakaat, cara sujud ya begitu, cara rukuk begitu. Teng Somalia utawi teng daerah putih ini Sumatera teng Baros. Niku Islam iku salate 3 kali, hanya 3 kali. Terus engkau sampai yang pedalaman Purwodadi teng Islam sama aneh-aneh. Sehingga kita butuh
mediasi, yaitu lewat as-sawadil adzam, yaitu cara sholat orang NU dan apa Muhammadiyah. Mulane sholat itu disunatno jamaah lan jamaah disunatno ning masjid. Masjid itu artinya tempat umum nggih kados musala nggih termasuk. Niki kula tak cerita ijtihad. Dengan sholat di masjid di musola secara terbuka nggih. Sholat itu jamaah itu kan wajib nggih fardhu napa? Kifayah. Maka ada standarisasi sholat, ada ukuran umum tentang napa? Sholat. Mergo sholat agak ana standare, orang akan subjektif. Misale salate ora di dhuwit nak sujud suwi. Sing utange akeh nak sujud suwi. Salate wong seneng cepet. Nah, dengan jamaah ini kan ana standar, cek sing sumpek, cek sing seneng ya salate modele begitu. Paham ya? Begitu juga menyangkut sendakep. Sendakep umumnya kan ngene. Jaman survei ning musala sing desa itu, ono sing mireng ngene. Ono sing ini standar. Sampean kalau ke Turki, niku nak salat kados tiang baris. Sampean nak delok teng TV-TV, nah tiang Turki salat tangane dilepas. Tanglet no bahasa Kur sing nate haji, tiang salat nak Mekah aneh-aneh, mulai salate dilepas tangane napa? Ini mengko balike teng cerita pentingnya guru, padha ngecolot driji ke padha. Nak to tangan membentuk angka 51, terus ngeten pas ilawah dilepas. Wa harraka musabbihatahu. Njen kanjeng hadise yo nyakang, hadis ning Bukhari nyakang. Pokoke Nabi ngubah-ngubahno musabbihata. Nah cara NU, cara Muhammadiyah, supaya cara Muhammadiyah dalam ini kan padha. Pokoke sangka digegem dilepas. Nah dilepas itu jenenge ubah. Wong sangka meneng dadi ubah rak jenenge ubah. Tapi sebagian kelompok Islam diubahnya diubah-ubahno terus. Lha niku tenan iki critane. Diubah-ubahno terus. Mergo filosofine iku ditempleki setan ben kepleset. Wah. Lah jare wong NU, cek gobloke setan diubahno ngono kok wis ceblok. Wong lagi mosok ngubahno ngono sisa napa? Nyeblokno napa? Setan. Penting, jadi as-sawadil adzam penting. Kados NU, Muhammadiyah, Wahabi niku penting. Kula nu setuju. Kula nu anggere salat ijtihad teng pangeran wis sah, kowe bae ngalim lah, duwe pendapat pribadi lah, kudu anut umume wong. Itu saya pendapat pribadi. Tapi saya tetap hormat sama NU. Waduh kula biasa tukaran mbek tokoh NU nggih biasa, tokoh Muhammadiyah nggih biasa. Ketua penasehat PP Muhammadiyah niku kula kenal. Ambek tokoh NU sing kenal nggih pirang-pirang. Wong Hasyim Muzadi jebolan sarang ngoten kakak kula ngono ae. Nggih kula biasa debat ngannya ndak cocok biasa, tapi kita harus tetap napa? Hormat. Karena untuk bikin keseragaman. Contoh gampang balang jumroh. Balang jumroh itu ceritane, itu Nabi Ibrahim balang setan. Ketika untuk wahyu nyembelih Ismail digodha setan terus diantem watu. Ada standar dunia yang diterapkan ahli sunnah nganggo watu jubuk ke Musdalifah diantemno secara standar. Secara apa? Standar. Andai kan ruang ijtihad itu dibuka, maka ya kayak Syiah itu jam dilemparkan. Mergo cara cangkeme wong-wong sing ijtihad. Setan mbok antem lonton ngono ya ora lara to. Nak ngantem sing buanter, ambek penuh emosi. Makanya orang-orang Syiah kalau ngelempar kan ambek napa? Emosi. Yo jam ya oleh. Nak cara kita ndak oleh kudu watu. Ini pentingnya penstandaran. Ana ijtihad sesuai ngene. Wah, nak tujuane ngantem nglarakno setan. Dhisik pancen Nabi duwene watu. Saiki yo nganggo bedil. Mergo kira-kira watu mbek bedil luwih nglarakno napa? Bedil. Engko ana sing ijtihad pun wah anak bedil rong pati entuk akeh nganggo nuklir misal. Lah mana malah Mina hancur. Ndak artinya karena ada suatu mayoritas yang cara ibadah balang jumroh demikian, karena ada satu komunitas yang cara ibadah demikian, maka ijtihad sing aneh-aneh ini bisa tereliminasi cara tenggene apa TV ini tersingkir. Coba kalau tidak ada ijtihad mayoritas, ijtihad tadi masuk akal. Tujuannya adalah ben loro lah nak nganteme ngono tok kan gak pati napa loro. Iku padha kanca kula sing ijtihad kula di kanca wartawan KR nang ngoten. Pak Bah, sampean sebagai ulama berani ndak mewajibkan balang jumroh. Maksudnya lah hajinya kan pakai uang korupsi, podo setane teman-teman gitu. Jadi dia protes ini.
Dia kan wartawan, kan sering roh pejabat koruptor itu udah usah balang jumroh lah Bapak. Podo setane ada antem, mbok yang rukun saja. Podo setane ada apa? Antem-antem. Artinya kalau ruang istiadah ini dibuka mboten karu-karuan. Iwak tunggale kiai sing ra setuju istighosah jare. Istighosah ora setuju alasan pangeran jadi demonstrasi jare. Mergo kelompok banyak mendemo Tuhan. Ya itu kan pikiran-pikiran begitu tuh liar. Artinya kalau tidak ada sawadil adzam itu tidak ada mediasi untuk menjaga rangka ibadah. Standarisasi apa? Ibadah. Mulane kula nu matur nuwun sanget kalian NU, kalian Muhammadiyah, kalian Nahdlatul Wathon. Pokoknya yang mayoritas. Cuma kalau Nahdlatul Wathon di sini tidak mayoritas. Kalau di NTB kan apa? Mayoritas. Yang mayoritas di NTB. Sampai sing dadi gubernur itu putrane Tuan Guru Agung. Gubernur NTB niku guse. Ketika mayoritas yang NTB kan Nahdlatul Wathon, sehingga pas pilihan langsung menang. Beliau itu dokter tafsir. Jadi gubernur sing dokter tafsir ya namung putih. NTB, beliau kuliah di Al Azhar jadi MA, masternya tafsir. Mulai ana pilihan langsung milah wong abahe Kiai tope mriko. Jadi gubernur ya kelurahan ya gowo jalalen. Lho nggih tenan. Lan kula nu umpama rapati kiai, cara mboten gadah istiqomah mulang niku kula badhe teng NTB. Mergi seneng kula. Tapi wong kula kiai marang dadi dumatar. Wong kula untuk tugas teng Malaysia itu ya seminggu, teng Mekah nggih seminggu. Saya itu tidak berani tugas di luar itu. Misalnya jemben teng Palestina kalau sudah bisa itu paling nggih 2 minggu seminggu. Karena kita sudah tidak bisa penelitian kayak zaman riyen. Nah, kiai mari kiai kudu istiqomah, lara kowe dadi kiai napa? Lara. Tapi tak angen-angen wong jaminane swarga nggih tak nikmati mawon. Nggih ana ikhlas kan mlebu napa? Swarga. Sak larang-larange kampus bayar kula paling 10 juta. 10 juta mbek swarga kan larang napa? Swarga. Ngitunge ora kok sak seminaran piro? Sak seminaran paling banter 2 juta. Nak ngaji sampean swarga. Mulane kula nak ngaji. Dadi tak anggap bayare larang sampean wong napa? Swarga. Lho itu kula jiwai betul. Mulane kula nu ngaji sak wulan pisan mawon, mari kekakean mlebu swarga malah. Malah ruwet malah pusing kakean malah apa? Pusing. Paham iki kula cerita nggih mayoritas nih. Lah mayoritas itu diciptakan oleh pemersatu. Gini balik malih. Mayoritas itu bisa lahir kalau ada pemersatu. Yaitu dalam konteks NU Mbah Hasyim Asy'ari, dalam konteks Muhammadiyah Ahmad Dahlan. Pemersatu ini yang nanti menjadi imam kita. Ya, menjadi imam kita. Sebetulnya pemersatu kita kalau induknya ya tentu Kanjeng Nabi. Tapi kita kan tahu itu lewat sanad-sanad itu. Misalnya kayak sarang hubungannya dengan Mbah Hasyim itu dulu Mbah Hasyim nanti ngaji Mbah Su'aib, Mbah Ahmad nanti ngaji Mbah Hasyim. Mungkin hubungannya Pondok Lirboyo Mbah Karim murid Mbah Hasyim. Mbah Hasyim ya kayak Mbah saya itu murid Termas Mbah Mahfud muridnya Sayyid Zaini Dahlan nanti Syekh Bakir itu gurunya Mbah Hasyim. Pokoknya mubang-mubang kayak masih satu guru. Kados Pak Hamka itu putrane Haji Rasul itu muridnya Mbah Khotib Minangkabau. Mbah Khotib Minangkabau guru-gurunya kita sama sanad kula sanad jenengan gedok sinten Mbah Khotib napa Syekh Khotib napa Minangkabau. Termasuk Syekh Arsad Mudi Banjar yang di Kalimantan. Sehingga ada standarisasi. Ini pentingnya kelompok besar ini ada standarisasi. Jadi ibadah kan kayak senam tuh. Jadi butuh dirijen tuh, butuh napa instruktur. Kalau tidak ada instruktur, lah nak tujuannya seman ben sehat, lah apa mau ngono-ngono tok. Jumping malah cepat sehat misalnya. Kalau tidak ada instruktur, orang akan membuat ijtihad sendiri. Misalnya tujuannya senam gini itu tarik nafas, kalau gini supaya mengeluarkan keringat. Jadi sing bedik, nak ngono kesuwen. Nganggo model pencak silat, jumping luwih cepet misalnya. Paham ya? Tapi dengan adanya instruktur maka ada standar. Begitu juga ibadah. Ibadah itu harus ada instruktur yaitu imam sholat supaya caranya standar. Nak sholat dewean kan itu sing utange akeh sujude suwi ra barbar. Paham ya? Engko sing lagi seneng salate cepete ora karuan. Nah, nanti kan enggak ada standar. Sebab itu dibutuhkan sholat sunat ben orang bisa mengekspresikan hak masing-masing. Jadi kowe salat tahajud oleh sujud cek suwi cek ngadeg menapa
suwe. Udah ada standarnya karena pribadi. Tapi kalau massal harus ngikutin apa? Standar. Wong kula nu nak salat tahajud itu jarang kula sendagem. Makanya nak ulama-ulama dulu itu janggal dengan sendagem. Selain kok ongkang nyeben juga gak jelas hadisnya. Gak jelas apa? Hadisnya. Lalu sampai nak teng riwayat itu fawa doa wa qabido yadahul yusra biyadihil yumna wa doa tahta sodrihi. Wah teng riwayat itu Kanjeng Nabi nyekel tangane tengen ning tangan kiwa. Wa doa tahta napa? Sodri. Pokoke redaksine hadis. Tahta sodrihi nak kiai serodok males iku mengisore kenemen gak wong laya-laya. Kaya wong ngontrol perusahaan. Kan wonten to sing salate ngeten-ngeten tok. Santai. Kok wong ngontrol apa? Berusaha kaya mandor. Wono sing wong saking bingunge mbok saking disipline oleh sependakem nganti dituwari. Nanti wong kanceben kan enggak ada standarnya. Tapi dengan adanya NU Muhammadiyah yang sholat di masjid-masjid, maka standar itu kita temukan. Rata-rata nggih ngeten standar. Ya miring-miringe ngeten, pokoknya orang aneh nemen. Coba kapan di Turki, di Pakistan, sampean delok TV sholat tak ngeten, koyo wong napa baris. Nah, ini penting kula aturaken. Dan ini bisa ditemukan standar ini bisa terjadi karena ada pemersatu. Itu dalam konteks NU misalnya dimulai Mbah Hasyim Asy'ari. Mbah Hasyim Asy'ari dulu di Mekah itu mondoknya bareng kalian Mbah Muhaimin. Mbah Muhaimin itu adiknya Badawi Lasem. Nah, dulu ketika itu bikin Samratul Raudhah, terus akhirnya jadi cikal bakal napa Nahdlatul napa ulama. Sama gurunya Mbah Hasyim dengan Mbah Ahmad Dahlan itu sama. Sehingga kemiripan-kemiripan ibadah secara umum ya sama. Kayak bentuk sholatnya sama. Nah, sampean tangkron ini berkah sekali bagi umat Islam Indonesia. Mergo sampean nek wis penelitian teng Baros, teng Kalimantan, kathah jamaah sing carane salat misalnya sampean delok jamaah nazir ning Metro TV. Salate kan menapa? Waneh. Engko kelompok lain ya waneh. Apalagi kalau sampean ke Baros. Baros itu menurut segi sejarah niku muridé Sayyidina Ali. Jadi Indonesia pancen unik. Ambek Mekah numpak pesawate 9 jam 20 menit. Ning Surabaya itu 9 jam itu. Ewa semono sejarah itu mencatat ana Islam ning Indonesia itu abad 7. Abad 7 itu bareng abad sahabat. Bahkan abad Kanjeng Nabi, Kanjeng Nabi itu menurut catatan Masehi itu sekitar 572, 575. Untuk wahyu 610 nggih. Tahun Masehi ini untuk wahyu pinten? 600 pinten? 10. Itu kan berarti sudah abad pinten tuh? 7. Lho nggih to nggih, wong sakniki niku Mbah nggih taun 1430. Berarti 1400 tahun. Tahun Masehi pun tahun 2000, berarti selisih 600 tahun. Nggih to nggih, tahun Hijriah samangke kan 1403 doso. Anggap ae 1400. Masehi pun pinten kalih 1000. Berarti selisih pinten 600 tahun. Wae tepate Nabi niku lahir sekitar 572-an nggih. Terus untuk wahyu itu 610. Lah niku Islam sing Indonesia sing ditulis Ibnu Battuta itu ada Islam itu era sahabat. Makanya banyak yang meyakini ziarah teng pundi Mbah Panjalu, Mbah, sing jare syariate napa? Pundi? Si Panjalu niku kathah sing meyakini murid sinten Sayyidina Ali. Lah niku nak teng Baros Syekh Yusuf iku malah diyakini menangi Nabi zaman salat mau 3 rakaat napa patang salatan. Jadi orang menangi sholat 5 waktu. Lah wong kono iku kedurunge sholat dinasa 5 waktu wis anut mbah iku. Dadi nganti saiki nek sholat iku ora 5 waktu. Piye? Dadi malah menangi Nabi. Wong ayat apa jenenge artefak sejarah sing ditulis ayat Maki sedanten iku Maki sing tuwek, Maki awal. Makiyah sing napa? Awal, mboten Makiyah sing dekati hijrah. Lan kula rapati nyai ini seneng, kula kan sering dijadikan narasumber pakar-pakar sejarah kula sering. Tapi kelemahan kula nu sitok angger Bapak punya waktu kapan untuk penelitian. Wah, aku kiai ra ndek wektu. Dhisik zamane Yogya ndek wektu. Saiki wis napa? Nyai wis kudu tengok-tengok, soal nyai wis kudu tengok-tengok. Jadi kula nyai mboten main-main lho, berjuang tenan ngawur sampean. Dosa sampean rapati hormat asine dosa. Cuma untungnya kula rapati seneng dihormati tapi ra sida dosa.
Niku masuk akal. Artinya masuk akal itu begini, kalau menurut catatan sejarah, dulu ketika Ali dengan Muawiyah perang itu kan banyak sahabat yang ora derek-derek netral, itu rata-rata minggat ke Cina. Ke Cina atau Selat Malaka terdampar dugi Aceh. Makanya era Ali Muawiyah itu terbesar, banyak migrasi napa sahabat. Makanya masjid-masjid di Cina kemarin di Qingqing itu masjidnya umurnya 1300 tahun. Itu pas periode bareng-barengnya panas-panasnya Ali mbek sinten? Muawiyah. Tapi barokah. Semolane ora ana barokah kaya wong ikhlas. Pas tukaran ae barokah. Gara-gara Ali mbek Muawiyah tukaran, niku sahabat bertebaran di mana-mana. Akhirnya Islam ya ada di mana-mana. Lah pondok ora tukaran itu dosa. Pondok nak ora tukaran mok sak induk ora mekar. Gara-gara mutung gawe pondok, akhirnya pondok pirang-pirang. Ngono wong malah komentar, kiai gus-gus kok tukaran, apik tukaran pancen. Malah menyebar Islam kemana? Lho sampean ana barokah NU, barokah tukaran. Cara sejarah Mbah Hasyim Asy'ari itu turunane saka Purwodadi mriki daerah Roto nggih. Mbah Asy'ari daerah pundi? Roto. Iku golongane dinasti Pangeran Benawa, Pangeran apa? Benawa. Dulu Pangeran Benawa itu termasuk pangeran sing balela mbek kerajaan. Mergo dekne luwih seneng syariat. Sementara keraton ilmune kejawen. Gara-gara berontak ndekne metu dadi kiai, terus nurono Mbah Hasyim Asy'ari. Padha Diponegoro ya termasuk pangeran sing berontak kerajaan karena kerajaan dianggap problem mutung. Paham ya? Penting ya, asal konsisten. Lho mantu ranang mutung malah mertua terus. Berhubung mutung cepat mandiri. Paham ya? Lan aja geman nyesali sunnatullah aja geman. Nek saya sampai nang aku mutung gak apa-apa nandingi nyai mboten apa-apa mutung tapi fair loh ya ngok mutung ora dadi apa-apa. Ini pun wis titahe pangeran. Ketika Nabi Adam diusir ke swarga, pangeran pun ndawaken ba'dukum li ba'din aduun. Antar anak Adam lan anak Adam musuhi setan, antar mereka saling gak cocok. Kowe ora usah mungkir, kowe saiki ora usah ngeluh. Saiki kiai mari ra sepakat, akhirnya PKB kalah, PKNU kalah, mari kiai ra seragam. Nak seragammu malah melanggar sunnah tuwa. Kula sering disuwani kiai-kiai. Gus angger tak takoki muni golput netral kakuati. Mbok jenengan upase partai opo tak jawab. Lah ya PKNU wis akeh, PKB yo akeh, P3 yo akeh. Golput kan ora ono partene. Dadi partai iku partai golput. Tapi golput cara MUI kan haram. Ya fatwane MUI kan berlaku kanggo wong awam, padha ulamae gak berlaku. Ulama jadi fatwane ya. Nggih guyon maksudnya iki. Kaya kula lagi milih nggih ben nggih milih. Aku pengen to nek mboten nggih biasa mawon. Paham ya? Itu tukaran itu penting. Asal tukarane jangan saling bunuh kayak kasusnya Qabil mek napa? Habil. Kalau tukaran menyangkut manhaj, menyangkut metode niku kabeh nabi mon tukaran. Wong ngendikane ulama-ulama ahli tafsir, kena apa ning Isra Mi'raj kok Nabi Nuh ora ana. Nabi Ulul Azmi iku teng ngene langit sing ora ketemu Nabi sinten? Nuh. Mergo Kanjeng Nabi rapati cocok ambek metodene Nabi napa? Nuh. Dene ora cocok ambek metode sing ditempuh Nabi napa? Nuh. Ngene iku Rabbil Tazar alal ardi minal kafirina napa? Dayar. Ini ora cocok. Wong Nabi nganggo metode wa mahdi qaumi fa innahum la ya'lam. Niku kathah ulama sing wani ngendikan ngoten mergo rapati napa? Cocok. Lah barokah salat nganti 5 wektu rak barokah wong brengkel, barokah ora cocok. Wong Nabi Ibrahim nabi apian. Apian yo diresiko elek. Nabi Ibrahim kan teng langit 6 karena nabi papan atas, dia di fisama isadi sah. Nabi Musa fisama isalisa. Berarti ketika Nabi turun saking Sidratil Muntaha, pertama ketemu Nabi sinten Ibrahim. Nabi Ibrahim kan anak manis. Anak napa? Manis. Ana apa mat? Niku. Anak ngundang kan bapak. Manjen Nabi Muhammad turunane sinten? Nabi Ibrahim. Dikan salat 50 wekdal. Ya, Nabi Ibrahim yang meneng ae. Salat wae apik. Ben kono salat anak putuku ben kono. Ketemu Nabi Musa brengket. Apa mat? Kok muga-muga tok langit untuk ana apa mat? Jawabnya Nabi Muhammad, wih, kon sholat 50. Oh, Nabi Musa langsung komplain, alamat.
Umatku gagah-gagah ora kuat. Apa meneh umatem cilik-cilik. Lho hadisnya persis ngoten. Umatku gagah-gagah ora kuat. Apa meneh umatem cilik-cilik. Wes farji ila rabbika fas'alut takhwif. Balik njuk kok dispensasi njuk napa? Kompensasi njuk kekurangan. Balik pengenan takok. Ana apa, Mat? Niku kira-kira mboten kuat. Sudah Gusti. Terus kok wong nyang-nyangan. Nyudane 5 tok. Ya Mat 45. Nah, Nabi Muhammad itu wong apik, Ibrahim menengae Musa. Piro Mat? Disuda piro? 5. Wah, dijak ra kuat, balik. Niku mau disuda 55, 50 itu mau disuda napa? Iku barokahe mbrengkel. Barokahe beda. Bahasa kasare barokahe tukaran. Jadi Nabi sendiri itu secara manhaj itu ya beda. Tapi itu tidak apa-apa, jadi berkah. Salat nganti 5 waktu barokahe wong brengkel iku sinten Nabi Musa. Penting brengkel ki napa? Penting. Lho nggih kados ulama nggih, ada ulama anak manis, wonten ulama sing kaya kula kritis cangkem elek tapi nggih berkah. Umpamane kula riyen pas ngalim sering tawasul mbek Nabi Musa. Jadi ya rada. Dadi brengkel berkah. Mau Nabi Musa saurip-uripe mbek pangeran protes terus, tapi itu menjadi berkah. Karena itu bentuk kemanjaannya Nabi Musa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oh, nemen Nabi Musa, urusan apa mau? Pangeran diulang biasa Nabi Musa. Piyambake niku nate dikandani pangeran. Mulane nak brengkel ya kudu imam, dadi Nabi Musa ngoten. Nah, kita kowe nak diwatak brengkel gitu napa? Sanad. Nggih niku sinten? Nabi Musa. Nak sahabat nggih Sayyidina Ali niku. Mau Ali sak urip-uripe nggih brengkel, Kanjeng Nabi nggih napa? Brengkel. Bantah nggih biasa. Tapi itu tadi dalam konteks kebaikan. Loh, Nabi kan kadang punya konsep yang sahabat juga ada setuju. Misalnya perang Khandaq. Karena jumlahnya orang kafir jauh lebih banyak, kersane Nabi sembuh pangeran. Kita tunggu di Madinah. Karwane nak perang ya perang. Terus sahabat do protes, ya Rasulullah idzan yaqtuluna nisa'ana wa dzararina. Kalau sampai kita diam di Madinah dan kita kalah, anak-anak kita akan terbunuh, istri-istri kita juga akan terbunuh. Coba hadang mereka di luar kota. Sehingga kalau kita kalah, anak-anak kita bisa melarikan diri dan nanti meneruskan generasi Islam. Akhirnya Nabi menerima. Sehingga perang Khandaq itu jauh di luar Madinah. Setelah keluar dari Madinah sama Nabi susun, kita bikin strategi supaya musuh tidak bisa masuk. Terus akhirnya tidak melakukan Khandaq. Itu juga ada debat kusir itu dulu biasa sahabat dengan Nabi debat kusir gitu. Tapi sama-sama ikhlas, jadi orang mutung pleng ngono. Sama seperti perangnya Ali dengan Muawiyah itu sama-sama ikhlas mencari format terbaik untuk mengatur sistem kenegaraan. Itu wajar. Misalnya cara pandang Gus Dur terhadap demokrasi untungnya apa bagi Islam. Terus pandangannya Habib Hussein Al-Habsyi FPI mesti beda, tapi itu baik bagi kita. Kira usah fanatik FPI, fanatik Gus Dur, fanatik Al-Habsyi tidak usah. Ya fanatik Al Quran mawon. Itu kan bagian dari ijtihad. Paham ya? Terus disebut Quran yaumanat ukula unasim bi imami. Terus imam-imam ini kita temukan secara sanad. Nggih kados sanate kita secara kitab nggih dugi Mbah Mahfud Atur Musi, Sayyid Bakar Zani Sato, dugi Sayyid sinten Zaini Dahlan terus sampai ke Imam Muslim. Angger tok Imam Muslim atau Imam Bukhari dugi Kanjeng Nabi. Misal Imam Malik, biasanya sanate Imam Malik ku an Malik an Nafi'. Terus sangking Ibnu Umar an Rasulillah. Ke Malik itu tabi'in. Abu Hanifah sebagian riwayat malah tabi'in. Jadi sebagian riwayat nerangkan Abu Hanifah itu menangi 500 sahabat. Binten? 500 sahabat. Mungkin toh nggih. Ya mboten mungkin sepundi. Kados Imam Syafi'i itu lahirnya 1150 Hijriah nggih. Imam Syafi'i lahirnya pinten? Tahun 150 Hijriah. Kapundhute 204 napa? Iya. Uang umure 150 kan gak mungkin. Sebab itu menurut riwayat gak mungkin Imam Syafi'i menangi sahabat. Mereka sausé ditinggal Kanjeng Nabi kan gak mungkin ana sahabat umur 150 tahun. Nggih to nggih. Kanjeng Nabi wafat itu sahabat paling cilik mawon umure pun 12 tahun. Sahabat paling cilik zaman niku namine nak mboten tepat Amr bin Tufail. Sahabat terkecil sinten? Amr bin Tufail. Lah anak sahabat sing kaya Abu Bakar Umar kan malah umure banding kalian sinten Kanjeng. Rata-rata mereka wafat kan setelah 2 tahun, 3 tahun sangka wafatnya sinten? Kanjeng Nabi nggih to. Kalau Kanjeng Nabi kan sak pantaran to kados sinten? Abu Bakar, Umar kan sak menapa? Sak pantaran.
Berarti tapi kalau Abu Hanifah lahirnya tahun 80-an, 80 Hijriah, itu masih mungkin ada sahabat hidup. Masih mungkin, tapi ya sudah kecil sekali, kemungkinan itu kecil. Kalaupun menangi sahabat sing zaman Nabi itu cah cilik. Paham ya? Sahabat zaman Nabi cah cilik tentu tuwek menangi Abu Hanifah. Kados kula ngeten nggih. Murid Mbah Mun sing angkatan pertama. Niku kan saiki dadi kiai di putu. Angkatan kedua kados kula duwe anak rong di putu. Tapi saiki jek ana murid Mbah Mun sing cuwil cilik. Ya murid tapi rapati paham. Umur 12 tahun ngaji Mbah Mun itu kan ora paham. Artinya misalnya nanti Mbah Mun itu udah ada, anak-anak yang umur 12 tahun ini kan awet tuh. Paham ya? Tapi dia tidak menguasai riwayat tentang beliau karena tidak paham. Makanya Abu Hanifah sampai Kanjeng Nabi juga lewat sahabat, dari sahabat ke sahabat, itu sahabat junior yang tahu Nabi lewat sahabat senior. Makanya sanad itu bisa sahabiyun an sahabiyin, sahabat junior sing gak menangi detail Kanjeng Nabi, dari sahabat senior sing nderekno sinten Kanjeng Nabi. Lah sanad-sanad ini penting untuk menjaga orisinilitas Islam. Orisinile napa Islam. Misalnya ngeten nih, contoh paling gampang. Wiridan ora api-apike perkara. Jagongan ning masjid ya api-apike perkara. Tapi tidak bisa sampean gebyau ya api-apike wong sing wiridan ning masjid. Kenapa kita bilang begitu? Karena ada sanad. Sanad kita ngeten misalnya, Kanjeng Nabi suatu saat jagongan teng masjid. Kalian sahabat-sahabat ngenteni waktu duha, pokoke jagongan. Badhe niku wonten cah pemuda gagah. Nggawa pacul cara teng mriki beto pacul ape kerja. Jare santri-santri Ashabis Suffah. Bocah gagahe ngono uripe dintekno nggo. Mbok ning masjid ngaji ra apik. Kenapa mbok ning masjid ngaji ra napa? Kanjeng Nabi ngendikan, kowe aja ngomong ngono. Iso wae dekne kerja demi wong tuane ning omah utawa demi anak bojone ning omah. Iku ya bagian saka syariat Islam. Akhirnya tenan canamu diceluk jebule kerja begitu demi anaknya, demi istrinya. Akhirnya lahir satu faham dan kita yakini ibadah iktikaf ya ibadah, golek nafkah ya napa? Ibadah, kerja gini apa? Ibadah. Karena kita punya sanad cara pandang Nabi terhadap bentuk-bentuk apa? Ibadah. Andai kan tidak punya sanad ini, tentu kita akan terjebak sing darani ibadah itikaf, deres gitu. Paham ya? Ini pentingnya apa? Sanad. Mana nak ngaji kudu mbek wong alim sing sanate akeh, sing wis bulet kamane sing wis sehingga variasi Islammu pirang napa? Pirang-pirang. Lah nek rapati ngalim roe sitok. Paham ya? Sama seperti ada riwayat wong melarat sowan Kanjeng Nabi, ya Rasulullah tiang-tiang sugih niku saged ngibadah. Wis ibadah iso sedekah. Lah kula napa ya Rasulullah? Kanjeng Nabi ngendikan, kowe kepengin iso sedekah kaya wong sugih. Nabi dawuh inna bi kulli tasbihatin sedekatan wa kullu tahmidatin sedekatan. Sampai Nabi dawuh wa fi buti ahadikum sedekatan. Kowe ngumpuli bojomu ya sedekah. Sampai sahabat protes, ayati ahaduna syahwatahu wa huwa lahu ajrun. Mosok tiyang nekani syahwat gadagan jare Nabi alaisa law du'aha fi haramin akana alaihi wisrun. Kalau dia salah sasaran kan malah dosa. Akhirnya dari riwayat ini kita tahu bahwa ibadah itu dimulai dari yang kayak baca tasbih, baca tahmid, bahkan ngumpuli bojo dianggap ibadah. Membandingannya timbang lonte. Sampai Nabi ngendikan wa hatta matas ala fi fimroatika. Kue kerja kemudian iso nafakoi bojo iku nggih sedekah. Paham ya? Lewat ayat niki ya manat ukula unasim bi imamihim kita kudu ngaji sing gurune iku bersanad. Aja kaya aliran-aliran sakniki anggur gurune jare kok gua iki entuk wangsit bar. Puni walame kersane didongani basakur. Al-Fatihah. Alhamdulillah masyaallah. Dumateng beliau mayasakur dipun suwun barokah doa. Rabbana hadir ridho ilah Abi syafaati Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam